Bugünki qaramanımız, bu, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresindeki teşkil komissiyasınıñ reisi, Saq şeeriniñ ve Saq rayonınıñ din cemiyetiniñ reisi Seytasan ağa Asanov. Suhbetimizge buyurıñız. Selâm aleyküm! Aleyküm esselâm! Sağ olun! Nasılsıñız? Şükür, elhamdülillâ! Sağ olun, bu Ramazan aylarında Alla nasip etti. Elbette, bu da baht, o da bir ças, çünki bu eñ büyük ibadetlerden biridir. Onıñ içün Alla nasip etti onı bir yıl da tutmağa, Alla razı olsun. Körem ki, büyük qorantañız bar eken, endi mümkün olsa biznen tanış etseñiz qoranta azalarıñız ile. Mana bu çoqluqnı Onıñ çoqrağı bizim aziz insanımız Dilâra, menim arqardaşım. Onıñ içün onıñ epsin doğğan yılında, o doğğan vaqıtlerinde kim nasıl, kim kimsini o temizce e güzelce aytıp añlatar, Alla razı olsun, buyursın o. Buyurıñız, Dilâra hanım. Buyurayım. Mına men eñ büyük, eñ büyük oğlum mına bu Seydamet. Ana, onı qolunda torunı. Pek Bu güzel. onıñ torunçığı. Yani siziñ çevarañız endi. Menim çevaram. Pek güzel. Doğru. Yanında oturğanda onı ömür arqadaşı, meni kelinim. Pek güzel. Adları ne? Seydamet, Şefiqa, bu aqay da Emir. Pek güzel. Emir, qaç yaşındasıñ? Emir. Körset parmaq. Körset parmaq. Qaç yaşındasıñ? Eki. Eki. Aynen öyle. Eki yaşında, ne balaban oğlan. Ondan soñ mına bu ekinci, endi ekinci oğlumız bar edi, rahmetli oldı, o yoqtır. Onıñ bir dane oğlu bar, o da Kezlevde, o biznen olmay şimdi. Ekinci mına qızımız Gülsüm, mına ortada oturğan bu Gülsüm qızımız. Ne güzel. Mına bu qız, onıñ qızı. Mına bu qız onıñ qızı, ana o da kiyevi, ana o da torunı, menim çevarım. Aha, maşallah. Bu menim çevaraçığım. Ondan soñ mına Ayşe qızımız. Ayşe qızım da, mına üç tane qızı bar, mına birisi mında, birisi yanında. İ ne? Sultaniye. Sultaniye soyu da repetitsiyada eken, şimdi kontsertler ola. Tatar kontserti. Pek güzel. Böyle bir icatnen oğraşqan. Maşallah. Ondan soñ bu oğlumıznıñ oğlu İsmet. Ondan büyük oğlu, mına bu şu Emirniñ babası, olar bir yerde bir işnen ketkenler, Yaltada yoqlar evde mında. Qalğanlarda kim bar? Episi anau Fatime soyu, Ava soyu, bu Ayşeñ qızları, eki qızı ana artta otura. Bu ekisi studentler, eki dane Maşallah, student. qayda oquysıñız, qızlar? KFU, Menejment upravleniye personala, vot будет diplom uje. Maşallah, ya sen? FAU, Harkov, tretiy kurs, provizor. Pek güzel. Böyle bir büyük qorantañız bar eken kerçekten de. Sıq körüşesiñizmi böyle, toplanasıñızmı asılında? Sıq, sıq körüşemiz. Aqiqatta, pek muabbet, güzel Mına böyle yaşayış. qorantam, episi tatlı, muabbet, bir nede yaşaymız, şükürler olsun, bek yahşı. Özümiz oturamız, mına bu oğlum, büyük oğlum da, onen oturamız biz, eki qart, o balanen oturamız. Şimdi bizim aramızda yoqtır. Nu, napayıq. Bu kiyevimizni ayttım ğaliba, ya? Bu Emine hanım aqayı, kiyevimiz. Daa eki dane kiyevimiz, bu qızlarnıñ aqayları da işnen, birisi komandirovkada, birisi daa bir yerde, şimdi olar da yoqlar. Tolu aslında qorantañız degil, daa çoq insanlar kelip olamadılar, yazıqlar olsun. Altı danesi yoq. Pek güzel. Amma biz altı adam olıp keldik köçkende Qırıma. Rabbıma şükür, ne qadarı yoqtır da, ne qadar mına mında barmız. Demek, biz inkişaf etemiz, ösemiz. Olacaqmı, inşallah. Mıtlaq, inşallah. Seytasan ağa, bilemiz ki, siz din cemiyetiniñ reisi olasıñız endi çoq yıllar devamında. Bugünki künde yaşlarımız, yani dinge sarılmaq ne qadar müimdir? Bugünki künde qırımtatar halqı içün. Bek quvançlı künde yaşaymız, balam, aqiqat da, hiç te de tap bu qadar olur demey edim. Bizim aslı da yaşlarımızman qartlarımıznıñ arasında bir sıq, güzel işte alıp baramız birlik-beraberlikte. İnanıñ, mer gorodanıñ yardımcısı olsun, istese rayonnıy reisniñ yardımcısı olsun, qaysı işte olmasınlar, episi camige keleler. Çinovnikler camige kelgenden soñ etraftaki yaşlar napmaq kerek? Baqıñ, siz naslı kötermek, naslı halqnı celp etmek? Eger, deyim, seniñ imamıñ barmasa camige, cemaatten ne qıdıracaqsıñ? Aman halqıñ aldında insanlar camige qatnasa, ya neçün men barmayman degen fikir kimniñ aqılına kelmeycek? Demek, biz doğru yoldamız. Bizim aqiqat da ürmetimiz de bar. Olar bizim qolumıznı öpeler. Çünki biz anavı-mına yerde degil de, özümizniñ yerde qartlar qayerde olmaq kerek? Aslıda nasıl laf etmek kerekler olar? O şeylerni biz yapa bildik, toplap bildik, olar bizden kelip soraylar, biz de özümizniñ daa biz kerekli ekenmiz, daa cemaat arasında yürmeye çaremiz bar eken demeye çaremiz bar, camimiz de cuma künleri dolu ola. Em aslı da yaşlarman dolu, çünki Elbette, qartlar bu az. quvandıra. Ana, bizni quvandırğan, doğru yolda olğanımızın aslı da bir özümiz degil de, qayerde bir konferentsiya olsa eger deyim, saqlar birinci yerde. Pek Bunı güzel. men ağzım doldurıp ayta bilemen, çünki olar Ğururlıq ile. dinde de, e, dinde de, siyasette de Böyle doğru özlerini bir toplu alda, birlik alda alıp baralar. Yaşlarımız episi universitet, İslamskiy universitet bitirgen balalar, imamlarımız, olardan ögrenmek mümkün, eşitmek mümkün, hadislerni bilip, eşitip, olarnı eşitken adamlar qorantada doğru yaşay da, Alla razı olsun. Bugün Ramazannıñ doquzıncı künüdir, demek, endi sekiz kün endi orazalar tutuldı, Allahqa böyle bir ibadetler yapıldı. Aslında da qaçıncı seneden başlap oraza tutasıñız, Seytasan ağa? Men, doğrusını aytsam, temelli böyle biz tuta edik oraza, ara-sıra bir üç kün baştan, üç kün eve dep, aman 99-ncı yıldan acılıqqa barıp keldik biz birlik-beraberlikte, bu Emirali acıman barabar. Ondan soñ beş vaqıt namaz her Allanıñ künü. Alla şoña meni yetkizgeni, ömür berse, bugün de isteymen, Alla ömür berse mağa, tek ibadet içün bersin. Biz yapacağımıznı yaptıq, aman Alla endi 99-dan Olsa, beş vaqıt namaz nacılıqtan soñ, ana endi qaç yıl? On yedi, on sekiz yıl var endi. Alla mağa şunı nasip etti. O qadar razıman Rabbıdan, iç olmadım ömrümizniñ soñunda şoña nail oldıq. Alla qabul etsin Alla razı orazalarıñıznı. olsun, sağ oluñ. Ya Dilâra hanım, siz qaçıncı seneden başladınız? Men Senesini aytmam, 50 yaşında olğanda başladım tutmağa orazanı. 28 yıl men oraza tutıp, endi 28, 29 olacaq. Endi bıyılqı künde tutalmayım, çünki men bek yaman ne hastalığım bar, mağa olmay. Men künde beş-altı kere ilâc içmesem, men bu dünya adamı degilim. Onıñ içün de mına birinci yılı men qaldım orazadan, o da meni bek yaman raatsızlay. No, yapalmay. Namazım qılam. Maşallah, Alla qabul etsin. Da, amma roza tutalmaycam endi. Bıyıl em tutmayım da mına. Ya çünki ilâc Bir kün tutacaq, bir kün tutacaq oldım, yaramay oldım, daje skoroy kemge sıra tüşti. Onıñ içün de Alla şifañıznı bersin. 28 yıl tuttım. Yoq, ya, o evel tuta da. Onıñ içün de ürmeti balaban da menim aldımda. Men oña yoldaşlağanım sebebi onıñ içün. Sürgünlik devirinde, yani ğurbetlikte dinler yasaq etile edi asılında. Ya bizler, qırımtatarları olaraq, bu dinimizni saqladıq. Ne buna siltem berdi? Bek Böyle doğru. sual. O siltem bizim qanımızda, miyimizde ana-babadan siñgendir da. Ebette, 73 yıl ateizm, o besledno ketkeni yoq. Onı, çünki, tesiri qaldı. Olla men özüm bir dindar qorantadan edim. Qartbabam Türkiyada medreseni bitirgen tarihçı edi em. O çoq şeyler ayta edi dinden. Onıñ içün bizlerge oşağan insanlar da Mana bu dualar ötküzmek, cemaatnıñ arasında yürmek. Onı, ebet, kommunist olsa oğlu bile, o köy, şeerde yaşasa, köyde tuvğanına barıp, onıñ üçüni, yedisini, qırqını, nemesini beredi. O şeyler, aman köydeki kommunist olsa yerden bile özü, neme, şeerge kelip beredi. Bu şey bizim halqımıznıñ içinde Kak universitet, kak medrese qaldı. Biz bunı halq arasından coymadıq. Buña nail oldı, o da bizni qutarıp qaldı, mıtlaq neme ateizmadan. Şunıñ içün mına ale daa şimdi türkler kele bizge, biz ötküzgen dualarımıza kele da ocalar, türk ocaları. Soñ bir Mustafa Demirel edim şu? Qarataş. A, Mustafa Qarataş. Bizde oturaydı, ders beredi. Podnavesimiz bar bizim evde. Bütün balalar, neme, apaylar toplanıp, orada ders ala ediler. Soñ bizim dualarğa da alıp bara edim men onı. Asan ağa, sizni bu ateizmadan Saqlap qalğan diniñizniñ sizniñ alıp barğan dualarıñız. Bu siziñ institutıñız, bu siziñ universitetiñiz, mana bu saqlap qalğan. Bizde böyle şey yoqtır. Yaşlarımıznı saqlaycaqmız ayırım sektantlardan, çünki o bizni ğayıp etecek, İslamnı içten sökmek, içten buzmaq, yoq etmek, bu özümizden çıqacaq. Mana bu Peyğamberimizniñ vaqtında Sekizim, doquz dane sektantlar bar edi. Peyğamberimiz, Menden soñ 70 sekizge bölüneceksiz, dey. Ana, İslamnı ğayıp etecek mana bo sektantlar. Quran-ı Kerimimiz barmı? Urf-adetiñ barmı? Şo künü sen ibadet etip oturasıñ. Sen Quran-ı Kerimden oquysıñ, ayet, sure. Nasıl olıp sen buña ilişesiñ? Barmı o künü, ya sen ibadet etesiñ de? Ya nasıl ibadet Doğru, etesiñ? Sitasan ağa, aslında bugünki künde çoq böyle bir din yönelişleri bar. Yaşlar ne yapmaq kerekler, nege ayrı böyle bir diqqat ayırmaq kerekler de bu yönelişlerge kirmememek içün? Ana, balam, burada bek ciddiy iş. O da bizge caillikten, ateizmadan qaldı. Balalarımıznı biz yiberip, neme, Türkiyağa, Livanğa, Yegipetke, Arabistanğa yiberdik. Bu sektantlar bildiler bunda ateizm olğan, bildiler o çufutlar bunda boşiy olğan, caillik olğan. Oların oñ kibi yerlerge yiberip oquttılar da bizim balalarımıznı qaytarıp ketirdiler bunda. Olar aşladı onı. Eger deyim bizim devir, altın devir vaqtımız olğan olsa, eger deyim oñ kibi sektantlar kelip bizim içimize kirgen olsalar, başını burar, köter atar ediler. Bu satqın. Dep. Aman, cail edik. O, arapça oqumağa bile, ana, öyle eken, böyle eken, qabul etip aldıq. Babasını tanımay, babasını tanımay, babasına yavur degen insanlar keldi o yaqtan. Aman biz, eger deyim, caillik olmağan olsa, özümizniñ ocalarımız oqutqan olsa, olarnıñ başqa nemesi, kim birinci kire, İslam öyle şey, din öyle şey, kim birinci yerini tuta, kire, onı çıqarmaq qıyın. Babası, anası çıqarıp olalmay. Onıñ içün bugün ana-baba mıqayt olmaq kerek, kimmen barayatır, aslı o kimde? Ondan soñ camige kirip başlağan soñ o bala kimmen yaqınlaşayatır? Bizler de mıqayt olmaq kerekmiz, sizler de mıqayt olmaq kereksiz. Bunı qutarmaq halqın bunıñ içinden, çünki Peyğamberimizniñ hadislerinde 78-ge bölüneceksiz menden soñ degen söz, bu Amelge aşa bizge qarşı çalışqanlar bar, İslam duşmanları. İslamnı o birlik o, onı buzmanıñ çaresi yoq. Onıñ içün tek içten buzacaqsıñ, içten buzmaq içün de dinden. Körem ki, siz bahtlı bir qorantasıñız. Bugünki künde nasıl tevsiyeleriñiz bar böyle bir yaş nesilge, aslında da böyle bir yaşlarımızğa nasıl terbiyelemek kerekler özleriniñ balalarını, torunlarını ve çevaralarını? Alla razı olsun. Bek güzel sual. Aslı bunı er kes añlamaq kerek. Biz musulman olaraq hadislerni alıp oqumaq kerekmiz. Hadislerde kim o birlik beraber, kim o ana, bita, qartbaba, o kim? Qaydan peyda olğan bu nesil? Olar kimni sayıp sevmek kerek? Olar nasıl yaşamaq kerek? Bir insan dinge yaqın olsa, ebette qorantağa haram şeyni sevmez. Haram şey olmasa qorantada, o qorantada birlik-beraberlikten başqa şey olmaz. Sevgi-sayğı, güzel şekilde yaşamaq. Mana men özüm, ebet, nasıl terbiye veraldıq, nasıl terbiye veralmadıq, bu balalarımıznıñ arasında içkicisi yoq. Afyoncılığı yoq, narkoman. Alla razı olsun, Alla iraq etsin epsi qorantadan. İnsaniyetni buzğan, aslı da yoq etecek mana bu şeyler. Aslı da onı sayğı-sevgiden ayıracaq. Aslı onı baba olaraq Baba ciyrenecek şey, içki. Narkomanı. Kim seve onı? Bir kimse sevmey. Kime kerek o? Bir kimsege kerekmey. Musulman onıñ içün de haram degenler onı. O taraftan şükür, balalar episi ne raqıda, ne nede, o yaqta, bu yaqta yürümeyler. Episi bir-birine mabetler. Böyle toplaşıp, toplaşıp, bugün saat toplaşıp kele, bir qaç vaqıttan birisine toplaşalar. Talağım Öz araları Bu qatnaşalar. ana-baba içün büyük bahtır, Ey. balalarınıñ Bahtı. ferağını körmek, Ebet. kerçekten de. Aqşam olsa, telefon Talağım açıp, batı. sorasam, napası dep, ana biz toplandıq Ayşede, Ana. yaki de biz toplandıq Gülsümde, yaki de Ana biz, hayat, biz, ebet. biz kettik yengeşkağa, yengeşkasını pek seveler. Biz toplaştıq yengeş, balası, çağası episi toplaşıp, toplaşıp, ana şay etip kün keçiremiz. Şükürler olsun. O Olarğa qadar iç de bir nemiz quvançdamız yoq. ki, hiç problem, er er kesge de şonı ister edim, şo birlik-beraberlik olsun da, sevgi-sayğı olsun da, millet millet olaraq, primer, mına biz Qırımda da şimdi, siyasetimizde olsun, istese ogorodda olsun, her şeyimiz bizim güzel şekilinde olmaq kerek. Pomidor çıqardığım, eñ yahşı pomidor tatarda olmaq kerek. Qıyar çıqardığım, eñ yahşı qıyar tatarda olmaq kerek. Qıdırıp barıp, u nih lutşiy dep alsınlar. Mı vostrebovanıy dolžnı bıt. Şay balalarğa terbiye de bermek Ana, em kerek. başqa şeyler de aynı öyle olmaq kerek. Biz burada, olar bizni, bular güzeller desinler. Men güzelmen dep yürgeniñden faydası yoq. Sen güzel olıp körün olarğa. Kene de Kelecegimiz çağıracaqmız. Qırımda. Ep Tek Qırımda. Qırımda. Tek Qırımda. Başqa Elbette, yerimiz bizim yoq, vatandaşlarımız da barılacaq, bunı ebet. añlamaq kerekler özleri. Elbette. Yoq, em añlaylar. Çoq şeyleri deñişti, deñişecekler, bunda da qaytıp kelecekler. Yaşlarğa muracaat etmege ister edim ki, ne qadar müim Ramazan ayı qırımtatar halqı içün, musulman halqı içün. Belkim, siz bu sualge cevap berirsiñiz. Yaş adamlar kireler imanğa, dinge, oraza tutıp tırışalar. Pek çoq yaşlar tırışalar onı tutmağa, dinini tutmağa. Meçetimiz açıq epsige, onıñ içün balalar keleler, bek çoq adam keleler. Yıl-yıldan böyle bir oraza tutqanlarnıñ sayısı arta ve elbette de. Sayısı arta, ebet. İ çoqsı yaşlar. Molodej raduet v etom, v etom otnoşenii. Vot s každım godom smotriş, molodıye idut, derjut oraza, molodtsı, prâmo duşa raduetsâ za takih detok. Vot mı staraemsâ v etom vsem pomogat, kak bı vot s takimi roditelyami po-drugomu prosto nelzâ. No nas tak vospitali prosto. Staraemsâ tak же svoim detyam, vnukam privivat takiye же eti. Ya ж govorю, za to, çto vot oraza vot smotriş, vot uje segodnâ devâtıy den, da, molodej vot ona vot ždët etih dney, vot ponimaete, kak-to vot, nu raduet, eto oçen raduet. Sürgünlik devirinde çoq adetlerimiz böyle bir coyuldı. Lâkin buna baqmadan, bugün biz Qırımda bu adetlerni ğayrıdan böyle bir tikleymiz ve kütemiz çoqtan-çoq. Teşekkürler bildirmege isteyim, neçün degende, bu tamam siziñ kibi insanlar yardım ile bugünki künde bu adetlerimiz saqlanıldı. Bilemiz ki, böyle bir aileviy adetler de bar, er bir ailede, qorantada siziñ aileviy adetiñiz barmı? Ebet, ebet, episi. Mına bir şey, eki adam çağırıp bir duva yapayım desem, bular episi keleler. Anav kelgen misafirden ziyade özümkiler toplanalar. A, anama barayıq, anamda şas budu ço-to vkusnenkoye, o taraftan. Bek yaman muabbet, tatlı, episi toplaşıp-toplaşıp keleler. Beraberlikte bir-birleriñizge yardım etesiñiz, elbette. Orazağa daje. Men bilesem, bu ana-babanıñ böyle bir yardımı ile, men Biz bilesem. ağlatamız tekarançıq, podskazka yapamız da, mına böyle, mına men başlağanda oraza, men ayttım, mına balalar endi anda spisok yazalar, oraza bermek kerek, iftar, napmaq kereksiz? Davay, bir özüñ yapalmasañ, ignenen qoşulıp, beriñiz aqça, i yaptırıñız oraza. Birisi yoq demey. Canımız ağırmay, qorantamızda balalarıma bir anesine nem yoqtır. Seytasan ağa, qaçıncı sene Qırımğa avdet olundıñız? 70 Toqta, men altıda aytayım kelip, şimdi, 76da sozmasın. ev alıp kettik, 77de köçtik. Ne aytacaqsıñ, qoş, ayt. Aha. 77de keldik, e. Dört balanen keldik. Dört balamız bar edi. Men Mına bilesem, bu, kiçkene, qaç mına bu yaşında qız ediler? üç yaşında edi, mına işçi soyu. Mına Kiçkene, Sedametimiz kiçkene. 18 yaşında edi. Mın, a? Kim? Men, 14 yaşında. Daje, yoq, daje. 15 tola. Da. Ne de olsa, biz mında dört balanen keldik. Beş yıl bizni yazmadılar. Ayta er vaqıt o, şu beş yıl yazmağımıznı aytmay. Men haçu aytmağa, potomu çto men çekiştik. Biz pek Qaçıncı sene çekişmedik, ayttıñız? 77 de keldik biz. Elbette, o vaqıt aslında da Qırımğa yol Pek yoq ağır edi, vaqıt edi. qapalı edi. Qapalı edi. Biz propiska Aytsa- Qayda yaşadıñız? Qayda mümkün edi yerleşmege aslında o vaqıt? Mana şimdi men bunı yahşı ettirip deme aytayım. Biz çoq yıllar keldik, köçecek olıp, Bakanka, Makanka, Krımskiy, Mrımskiy olarnı aylanıp, yürek yatmay, Qırım. Ahır soñu soñ kelip Qırımdan ev aldıq. O ev almaq nasıl edi? Bir dane kâğıtke bir adam bir adam olsa, Qırımda bunda yaşağan propisanıy bir adam olsa, onıñ adına dovernost veremiz, qol qoyamız, ştob anavı satqan adam paranı ne qadar, 30 biñ veresinmi, 50 biñ veresin, veresin, o adama ketti para. Bir anavı bumagaman anavı adama dovernost qaldıra. Üç yılğa alğan edik. O da o vaqıtte Osman ağa degen bir adam bar edi. Mollanıñ yardımcısı neme olıp yüre edi o. Özü Moryak dep neme aytılğan edi onıñ kliçkası. Soñ men ne aytmaq isteymen, anav doldı da, üç yıl doldı, bizni yazmaylar. Osman ağa da öldi, endi ne yapmaq kerek? Esli ne oformite dom, Budete osvobojdat, kak bezhoznıy ev çıqaracaqmız sizni evden, dediler. Soñ men Mediler aptenge, Aysa, dedim, sen meni, a, anav çingeneden alğan edik biz, eki balaban ev, eki ağa-qardaş çingeneler qurğanlar, daa bitmegen, içinde yaşamaylar. A, soñ biz dedik, neme, Aysa, sen, dedim, kimge kâğıt yazğan eken şu çingene, bir qonşuğa kâğıt yazğan, Omskiyde yaşay eken. A, dedim, endi davay, azirle meni. Omskiyge kittim men, çünki olar bizni quvalap çıqaray da bile ediler o vaqıtte. Ağır vaqıt. Er kesin çıqarma, çıqaralar, toplaşıp baramız. Qutarma varğan adam, yardıma varğan adamnı da toplap militsağa alıp keteler. Soñ men kittim Omskiyge. Beş yıldan soñ propiska oldı. Ana şunıñ kibi Bizim qıyınçılıqman vaqıtte keçti. çıqaracaq ediler. Bizim Ana aytan. qorandamızda İkincisi, ilkinci kere. Bizni, bir kere bizni Keböge netmediler, quvalap çıqarmadılar bir şey. Menim babam invalid voynı edi. Bez nogi. Babam kelip evini netip, propiska oldı. Da. Onıñ içün de bizni mında 57 qorandadan beş tane qoranda qaldıq. Vsego. Saqın içün episini quvalap çıqardılar. Episini. Şu bizim babamnıñ nesinden arqalı biz qaldıq Yazılıp qaldıq, Qırım da. içinde. Mına beş-altı dane episi zaslujennıy, birisi ne edi, sledovatel, birisi partizan, birisi daa bir şey. Şu beş qoranda qaldıq. Mına de nege bardı, mına balalarnen barıp iş et. O şun beş yılnıñ içinde bizni ot zvonka do zvonka, da, ekinci Da, ne, da. Armiya barıp keldim. Armiyağa barıp keldi bez propiski. Vtorogo avgusta keldik biz Qırımğa, balalarnı yiberdim men başta, olar keldiler. I vtorogo je avgusta nas propisali. Ana endi bizge yazıp berdiler, kak ya načala endi ağlamağa, on beş daqqa ağlap oturdıq. Pât let ždать togo, çtob propisali. A nado ne unijaytes, ne plaçte kolo nih, men dedim, ya ne unijayus, slözı radosti. O şu beş yıldan soñ bizni yazdılar, soñ bizler yavaş-yavaş köterilip, mına balalar bir oqumağa kirdi, birisi çalışmağa kirdi. Elbette, çoq qıyınlıqlarnı ve manialarğa Aptelerimizni oğradınız. çıqardılar, episini, eñiştelerimiz, episi tışta, Geniçkide, to est, Novoalekseyevkadalar. Episi Qırıma dep kelgen ediler. Men belesem, böyle kibi insanlar bizim içün nümünedir. Kerçekten de, Doğru. sizlerge çoq sağ oluñız. Siziñ yardımıñız ve teşebbüsiñiz Küreş ile edi o, bugünki doğru. künde biz ana Vatanımızda ömür keçiremiz. Doğru. Çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Tamırlarıñız qaydan? Qarasuvdan. Qarasuvlı kerameci Abduveliniñ nemi tola kiramet yapqan qızınıñ teşkilâtı bardı, olarnıñ torunı, aytuvlı adamlardan edi. O Qarasuvlı, men Bağçasaray, Bağçasaray özeni degil, Kuybışev degen yer. Şimdi Albat, Tatar Osman, Fotsala, Fotisala, vot u nas есть даже писатель наш, anda men, ya gorjus, kogda o nih idöt reç, a mende anam Fotsalalı edi dep, men öyle gorjus. Ya bugünki künde ziyaret etesiñizmi Qarasuv bazarını, Bağçasaraynı? Başta çoq bar edik, endi, endi barmaymız. Bizni özümizniñ evimiz tura, nede, Bizim de evimiz Tatar tura. Osmanda. Öylemi? Qarasuvda evimiz tura, da. Evimize alıp ketip, mına bu balalarnen epsimiz toplaşıp barıp anda alıp baralar eger de. Her yıl bar edik başta, şimdi endi yoq. Endi savlıq yoqtır, endi. Tatar yaşağan soñ. Aytalar, bu alıp keteyler, kime vaqıt yoq kerek meni, biz endi özüñiz barıñız. Qarasuvnıñ mollası yaşay şimdi bizde. Bararmız, bararmız inşallah. Orazadan soñ bararmız, Alla nasip Ebet, etse. köydeşler körüşüvleri şimdi çoq böyle bir teşkil oluna, men bilsem, bu yahşı fursattır, böyle bir tamırlarnı unutmamağa yardım bere, kerçekten de. Elbette de, bizler ziyaret etmek kerekmiz. Sağ oluñız, biz de bek yaman quvandım, mına bu şimdi tap propiska olmağanımız nemiz aqılıma tüşip, Koneçno, men endi quvanam o vaqıtlerde. Ana, bir yanığımız oldı, oğlumıznı coydıq biz. Ana, o şey oldı, Alla bir kimsege vermesin, ebet. Avariyadan öldi, mında, bundan üç yaş kiçik edi, 53 yaşında olacaq edi şimdi. Bütün Evropanı aylanıp yürdiler, vse normalno, Aqmeçitniñ dibinde işte olacaq şeyge çare barmı? Bahtlı qorantanıñ sırı neden ibaret? Siziñ fikiriñiz? Dinge yaqınlıqtan, doğru bir-birge doğru amel etip yaşamaq, islâmca yaşamaq. Eger, deyim, bir-biriñe İhtibar etseñ. Basqı yapmasañ, bir-biriñe ihtibar etseñ, Allanıñ şartlarını iç olmadım, ibadetiñni yapma, namazıñı qılma, iç olmadım, aytılğan şeyler, doğru şeyler, bek çirkin şeylerni yapmamaq, halqnıñ aldında masqara olmamaq. Demek, özüñ hayatıñı, özüñniñ yaşayışıñı doğurtmaq. Eger, deyim, o şeyge amel etmeseñ, balalarıñ da masqara etesin, özüñ de masqara olasıñ, özüñ yaşağan yaşayışıñ ne Allañıñ aldında, ne milletiñiñ aldında beş kapiksin da, hayat öyle. Men bek yaman memnünim, mına bu bala-çağam bir-birine mabet, Aa, o sayğı. bek ziyade Mına quvandıra bekim de bizi, men olarğa bir biñlermen şey şükür. aytsam, olar onıñ içinden bekim istemey yapmağa, no otkaz yoqtır. Mına bu oğlumız 50, 56 yaşına keldi. Bir kere rusça mennen laf etkeni yoqtır. Pek güzel, bu Tolko tatarca. Pek güzel, maşallah. Amma özleri qalğanda evge soñ rusçanı patırdaylar. No, mağa, naprimer, babasına bir kere netmey ediler. Allah razı olsun. Можно сказать, да, как на автомате. Вот я замечала у него вот. Со всеми поворачиваться может поговорить на другом языке, на русском, да? А к маме с папой поворачивается тут же. Только tatarca. Даже до автоматизма. Вот этим я горжусь. Men, я горжусь. Aha, men, balalar nasıllar? Çañ qaqtılarmı? E, Ayşe Gülsümde, ya Gülsüm Ayşede, Dara deymen. Bugün ölsem, ökünmem. Şolar qatnaşıp, şolar mabet olsa, soñ aqaylarnı da toplaştırırlar, apaylarda her bir şey, neme, apaylarda. Men, ya görü, Alla razı olsun, talağım qata. Bir-birinde olsalar eger deyim. Ana şonıñ özü ana-babanı quvandırğan Sağ şey oluñız, bana bu kelip şey bizni balalar. tekaran eglendirdiñiz, quvandıq. Qaç yıl devamında beraberliktesiñiz? 57 yıl. Maşallah, ya nasıl tanış oldıñız, hatırañızda barmı? Ana bu lafın maña mına bu qızçıq er vaqıt. Bizim qızlarımız er vaqıt şu sual bereler. Qarbabaynen poznakomilись. Men, men poznakomilась qarbabanen deyim, bir dane soyumız ola tekarançıq, Bir kün keldi anama, anam Ayşe, anam bek erte öldi, 49 yaşında anam öldi. Allah rahmet eylesin. Soñra soñ men mına bu qızımnıñ adını Ayşe qoydım. Soñ keldi Ayşe dedi, Dilâranen dedi, meni bir soyum işte Dilâver ağam, Allah rahmet eylesin. Yiberseñ dedi, men ana o qıznen tanışıp etmek isteyim dedi, al ketsin, meni alıp çıqsın da dedi, tanışqan. A meni bir yaqqa yibermey ediler. Мы qoranda anam, babam, men üçümiz, men postoyanno работала, s detstva работала. Ne de olsa, Bardıq. Anda bardıq. Ana ekisi bir-birinen ne tanış, ne bir şey. Bu meni körgen, meni begengen. Soñ bir maalde endi bir vaqıtta bir nasıl etip sen onı begendiñ dep laf çıqqan eken. Soñ bu ayta, ayaqları doğru edi, saçları da bek uzun, qalın edi. Onıñ içün men V obşem, za moyi kosi, za moyi nogi, oказывается, on meni etken. Aytsa, bular da küleler. Men aslında zenaatım qalpaq şapketki edim. Parağa muhtaclıq yerimiz yoq edi. Soñ bazar içinde başqa yerde edi menim masterskoyım. Orada bir perestanovka oldı. Tamam olarnıñ yürgen qapısınıñ dibinden menim bazar içinde Larögim ketirip qoydım. Saba aqşam aldığından öteler edi. Saba aqşam öte, saba aqşam öte. Soñ Vot kak poznakomились. O rast ketirdim, men rast ketirdim. Allah Teala nasip etkendir da, ebet. Lotereyge çıqqan eken. Da, aman aqiqatta, mına şu qadar mabet yaşadıq, şu qadar bala arttırdıq, evlât arttırdıq, torunça, torun arttırdıq. Mına em de razımız, em de künde beş-altı kere Alla razı olsun deymen. Çünki o aşata, pişire, tüşüre, aşata, mıqayt ola, urbañ, murbañ, her şeyiñ aqaynı aqay etken apaydır. Her bir şeyin o becerip oldı. Onıñ içün nasıl oña sağ ol demeyceksiñ? Elbette, nasıl yaşayşıña canıñ ağıracaq? Diñlermen, şükür. Tanışlar körseler aytalar. Yoq, hay, endi bir de bir şey sebep ola. Yoq, doğru, doğru, doğru. Onıñ kibi işte. Şay turıp, ana, 57 yıldan berli çekişemiz. Bahtlı ömür keçiresiñiz. Şükür, şükür, şükürler olsun. Nasıl olsa, balalar öyle. Alla episiñize güzel yaşayış bersin, temiz yaşayış bersin. Quvançman, yaşayışıñızdan razı oluñ, oña tırışıñ. Her bir hadislerde, neme, Peyğamberimizniñ hadislerinde, bir adama dey, küle çıray olıp körüşkende, ha, vaqtını keçirip darqaşsañ, bir zekât, bir hayır bergenmen barabardır, dey. Çünki zekâtman hayır dünyanı qutarıcı. Zekâtman hayır eñ ibadetlerniñ büyügi. Ha, onı bu dünyada cennet qapısını açacaq aslı da peyğamberler degil de, cümart adamlar. Mana şu neme, iftar bergenler, zekât bergenler, fuqareni neme, toydurğanlar, olarğa hayır bergenler. Ana şonıman teñ ete, ha, Külümsiray, bütün bir kimseniñ canını ağırtmay, külip, seni qıdırıp tapsın şu adam, bir tada senimen selâmlaşmağa seni qıdırsın. Mana, güzel insan olmaq içün buña tırışmaq kerek. Ne yerde böyle bir raatlanmağa sevesiñiz, ne yerni çoq ziyaret etmege böyle bir sevesiñiz? Azizler, nasıl olmaq mümkün, endi seksenden yaşıñ keçkenden soñ, ebette, camiler, medreseler, din eşqında yürülgen yerlerde, dualarda çoq bir kerekli yerlerimiz ola. Bu nikâ tarafından ayrım yerlerde buzğunlıqlar ola. Ebet, bularnı bizler barıp tırışamız saqlamağa. Onı qutarmağa, bir-birlerine añlatmağa. İ bizge o şey yardım ete. Allanıñ yardımıman barabar şu qorantalar saqlanıp qala. Bizler öyle şeylerniñ ardından yürmeyip endi neden yüreceksiñ? Yaşımız bayaq yerge ketti. Camiler qurulğan, qurulalar. O qurulğan camilerge neme barıp, buyurıñız endi, yardımıñız tiygen edi. Mına camini açacaqmız degen yerlerde. Bizim endi baracaq yerimiz, yürecek yerlerimiz qayer? Şu cemaatnıñ arasında. Çaremiz, eger deyim, çaresi olğan qadar yardımımız tiyecek yerde em barsaq da, boş qaytmaymız. Alla razı olsun, sözümizni yerde qaldırmaylar, şu şeyler saqlanıp qala. Faydamız tiye dep sayaman. Başqa daa ne olmaq kerek endi bizim başqa yaşlarğa oşap barılacaq yerlerimiz, toylar, dügünler bizler içün endi çoqtan bitti. Aman, ya başta bir Yaşlığıñ olğanda yaşlığıñ qadrin bil, dey. Parañ olğanda cebiñde, parañ qadrin bil, onı masraf etkenden soñ olacaq-olmaycaq yerge onıñ qadrin bilme. Qartlığıñ olğanda qartlığıñıñ yerini bileceksiñ. Yaşlıqta qartlıq, qartlıqta yaşlıq yapacaq olsañ, alem masqaralığından başqa bir şey qazanıp olalmazsıñ. Onıñ içün, ebet, bizge Alla endi ömür berse, tek ibadet içün bersin. Başqa şeyler içün degil, balam. Alla razı olsun. Saq şeeriniñ böyle bir ğururı ve variyeti bu yañı camidir. Ebet. Ebet. Mümkün olsa, bizge kösterseñiz, ziyaret etmege isteyim. İnşalla, körsetmege isteymiz. Ebet, onıman biz ğururlanamız. Siz de alıp barıp onı başqalarına körsetseñiz eger deyim, Saqta böyle cami bar eken degen adam bir Saqqa kelgende camige kirmey ketmez inşallah. Sağ oluñ, Alla razı olsun. Sağ oluñız. Saq şeerinde bu cami, Allahnıñ evi, böyle bir variyettir, qırımtatarlarnı, umumen alğanda musulmanlarnı. Qaçıncı sene tamam bu cami meydanğa keldi? 1999da meydanğa keldi. Onnen birlikte medrese de inşa etilgen edi, lâkin medrese 2010da çalışmağa başladı. Medresemizde şimdi başlanğıç böyle bir stadiyasında, işte, Quran-ı Kerim ögretemiz, ondan soñra işte namazlar nasıl qılınır, abdest nasıl alınır. Bizim balalarımız mektepke de bara, qatnaylar bu yerde. Mektepten kelgen soñ bu yerde qalalar bizde. Şimdilik medresede yatılı olaraq dört tane talebemiz bar. Onıñ dışında afta soñları, subota, bazar künleri balaçıqlar kele köylerden. Bu yerde bizim camideki İman nurları gruppası dört kere keleler aftada. İşte onlarnen beraber 24, 25 bala kele bu yerde. Öyle. Bilemiz ki, temelini qoyğan, siz de, Seydasan ağa, bulunğan ediñiz. O vaqıtlarnı hatırlaysıñızmı? Ne vaqıttan başlap bu camini böyle bir meydanğa ketirmek niyetiñiz bar edi ve nasıl başlandı bu adımlar? Sağ oluñ. Bu aqiqat da bek ciddiy oldı. O vaqıtlerde bek qolay degil edi. Olla biz müftiyatman sıqı yahşı çalıştıq. Onıñ içün dinge yaqında, yaqınca olğanımız içün müfti bizni aslında, neme, aslı da Emrali acı güzel seviyede özüni alıp bardı. Yani bilgili esabında bizlerni de kördi, etrafımızda qollarından kelecek, becerecek, olar yardım etecek kelgen insanğa kimde quraman dese. Onıñ ardından yürgen insanlar olğanımıznı körip, bizge yardımcı oldılar. Bizge sponsor, yani qurucılardan şu yardım etecek insanlardan. Onıñ içün Zamzam teşkilâtı kelip bizge bu şeyni qurmağa boyuna aldı. Ebet, biz bek quvandıq. Aqiqat da, yañğız degil ekenmiz, mana bu meselemiz olacaq. Soñ kelip bizim mına bu qayerde olğan yerin, caminiñ şeerge kiriş yeri da o. Bek güzel yer eken dedi. Taşkent, neme, Zamzam teşkilâtınıñ şu baş, başçılığı bizimki küçkenece edi. On metr, on beş metr daa qoştı, mına böyle olsun, dep, ana baqıñ siz, bu cami da balabanca olıp, daa güzelce olıp, mına bu derecege biz iriştik. Böyle etip başladıq. Yañğız olmadıq. Köremiz ki, böyle bir güzel cami, Baqsam da, pek güzel. Töşemesini de birisi alıp bere, an yerde daa bir şeyin birisi suv konditsionerini alıp bere, birisi otoplenyesini yapa. Baqıñ, bu şey. Bugünki künde er bir şaraitler bar. Bar, bar. Pek güzel. Biñlernen şükür. Bilemiz ki, çoq yıllar devamında cami minaresiz edi. Qaçıncı sene meydanğa keldi? Ana, Alla razı olsun, Nariman degen bir iş saibi kelip, mına, imam efendi Asan ağa, Men bir niyet ettim şu nemeni qurmağa, minare. Ebet, o minare, araplar bek öyle neme etmey, sizge ibadethane kerek, mana. Minare degen şey, o roskoş degen manada etip, onı olar qaldıralar. Biz bir yerge daa cami qursaq onıñ yerine, o da doğru laf. Soñ bu neme, Nariman bu şeyni başladı. Soñ Asan ağa, men dedim, bir Nariman bu qadar olacaq. Yoq, men onı eki dane qurayım da eki tarafına bu qadardan olsun, dedi. Neme, yoq, deyildi. Minareniñ, to est, qubbe nasıl olsa, onıñ yüksekligine baqıp, minare ola. Ondan ğayrı o kelişmey, degen mesele oldı. Soñ onı arttırıp tegeran, böyle etip quruldı işte tegeran. Nu, o da olur, inşalla, qalğanı da olur. Aytacağım, sponsor özümizniñ yigitlerimiz de tapıla. Cami qurğan soyları da bar rayonımıznıñ içinde. Medrese qurğan soyları da bar. İnsan ayaqqa tura bergen sayın, inkişaf ete bergen sayın özüniñ meselesini çezmege azır dura. Mesfer oca, siz qaçıncı seneden başlap imam olıp çalışasıñız mında? Men aslında 2010 yılından berli mında medresede müderrislik işte olaraq çalışam. O zamanları bilirsiñiz, Emir Asan ocamız bu yerde imam edi. İşte 2013 yılından itibaren Onıñ yerine işte meni tayin ettiler. Ocamıznı, bilgeniñiz kibi, Azov medresesine tayin etildi. 2013-ten berli çalışamız imam olaraq bu yerde, em oca olaraq. Bugünki künde yaşlarnıñ sayısı artamı? Böyle bir cuma namazlarında, oraza vaqtında çoq insanlar, yaşlar kelelermi ve Allahqa ibadetler yapalarmı? Elbette ki, Allaha biñlerce şükürler olsun. Er ne qadar şükür etsek az, amma kerçekten yıl-yıldan yaşlarımız arta. Camimiz nerde ise tolacaq, qısmet olursa. Ramazan ayımız da çoq bereketli, feyizli bir şekilde keçe. Ramazan ayına işte bir ay Qalğanda cedvelimiz toldı, iftarlarımız er kün, Allaha çoq şükürler olsun, kerçekten, yani eñ azında yüz, 120 kişilik iftar berile er kün. Çoq sağ oluñız böyle bir aydınlatqanıñız içün bu cami aqqında. Kerçekten de böyle kibi Allahnıñ evleri bizim halqımıznıñ, umumiy alğanda musulmanlarnıñ variyetidir. Çoq sağ oluñız, teşekkürler bildirem sizlerge. Yazıqlar olsun, lâkin programmamız soñuna yette. Siziñ tilekleriñiz halqımızğa, hususan yaş nesilge. Bekim, sizden başlayıq. В первую очередь хочется пожелать нашему народу это сплоченности, единства, взаимопонимания, поддержки, придерживаться норм ислама, Корана. Любить друг друга, уважать в первую очередь. Ну, я думаю, в будущем нас ждет светлое будущее, достижение всех поставленных целей. Ну и все у нас, думаю, будет хорошо. Çoq sağ oluñız. Ayşe hanım, buyurıñız. Ну, пожелание какое вот хочется, чтобы молодежь прислушивалась к э, старшему поколению, конечно же, в первую очередь, потому что мы живем э, в многонациональном обществе. Но прежде всего, я считаю, что наша молодежь должна ссылаться на опыт и знания наших старшего нашего поколения. Ну вот, вот это пожелание я хочу, чтобы каждая молодежь, молодая семья своим детям прививала такие же точно эм, качества, вот все, что прививали когда-то нам. Очень хочется вот это пожелать. Я хочу пожелать всем добра, чтобы был мир на земле, чтобы молодежь наша была воспитанная, прислушивалась, опять-таки, хочу повторить слова Айше, ну, к старикам, уважали их, не забывали обычаи, придерживались всех наших обычаев, ходили в джаму почаще. Ну, чтобы все было хорошо. Çoq sağ oluñ. Что простили детей. Я хочу, чтобы повышалась рождаемость. Чтобы повышалась у нас нация. Ну, я смотрю, наша молодежь молодцы. Как раз они в этом направлении работают. Мы рады за это. Чтобы больше семей прибавлялось и больше рождаемость была. Вот это самое главное. Pek doğru. Pek doğru. А остальное все уже здоровье, счастье, деньги, это все будет. Çoq sağ oluñ, Dilâra hanım. Mümkün olsa, siziñ tilekleriñiz, Menim hususan tilegim- ögütleriñiz halqımızğa, yaşlarımızğa. Yaşlarğa ne aytmaq isteymen? Ükümetimize tınçlıq, amanlıq bersin, halqımıza sabır bersin. Yaşlarımıza da özlerini alıp barmağa bilsinler. U yaqqa, bu yaqqa tez yerlerde içki de, sigara da, raqı da, öyle şeylerge baqmasınlar. Bizlerniñ artımızdan bizlerniñ yapqan işlerimizni olar da Devam et. Devam etsinler. Neticeden başqa, bütün cemaat halqqa sabır tileyim, sabırlar olsun, sofralarına bol bereketler bersin, Allam Rabbim tınçlıq bersin. Çoq sağ oluñ, Sveta ağa, buyurıñız. Deraptıñ aytqanday, sabır, razum, fikir, etken lafımız, yapqan işimiz, atqan her adımımız bal milletimiz içün, qorantamız içün faydalı olmaq kerek. Alla bizim şu qan tökülmesin, Vatanda halqımıznı saqlayıq, bizim ğalebemiz bu. Her bir aytqan lafımız, yapqan işimiz faydalı olsun milletimiz içün, qorantamız içün, özümiz içün. Çoq sağ oluñız böyle bir ikmetli tilekler içün. Men ise öz nevbetimde er biriñizge muvafaqiyetler tileyim. Alla razı olsun. Qorantañızğa ise bol bereket ve er vaqıt böyle bahtlı olmalıñıznı Alla tileyim. razı olsun. Çoq sağ oluñız Çoq sağ samimiy oluñ. subet içün. Sağ oluñ. Sağ oluñ.